Amazonia. Yr egin gwyrdd a ffurfiodd. Hollodd hadau. Gafeilodd yna genau'r ddeiar a gwthiodd rwyddynt. Rhisgl a changen. Brigau a dail yn rhithro grynu am gyfeiriad yr hael. Daeth mwsog i wisgo. Rhedyn. Tegeiriannau yn emau am ryliw. Gloenod i siglon glistlysau llachar. Sbloet partur canrifoedd yn dawel dan wyrdd y to. Ond ar ganol y gyfyddach, wyle lif. Sgrachian yr adar yn ungoedd gloiw yn y pechduroedd. Bo'n cyffion yn pydru gan steinio carped y fforest. Ac yn yr anialwch, llebu'r perffeithrwydd yn ddiniweidrwydd bywiog. Peidio a wnaeth anadliadau'r coed.